Output transcript: One to chicambriast. O ante tuon e our friendes, fos, anuilialiku really itioura o isoma cooking skills. A superbliba que é de cambia estar ofanimal. Follow tese simples steps to mac delicios de chicam. Reading your for backing. Image título de back came, step 1 preview. De frost te chicane e fio ar using fruzem chicane. Movinteura pet fronte a freezer to ter refrigerator 24 hours before cooking este ease este metode. Ter e suceveral o ter metode stat tacle estima. Rinse te chicken in cold a ter. O engoar é de frusté de chicanos frescicá, e o ante e te torridito fani preservativa fluídos onites surfá-se. Runtes e cander caldo a ter. E o canotus e o armorotum o armo ater promotes baterial grout. Pátrio paperto tapaperto ou um, ou ver ter asbiens some recente controversia about the benefits of asian rice chican, su dont worry if you dont rinse or jive give your ours a flavor. line chican is not the most riveting off dishes, so su add some excitement to your rice cake bis seasoning, marinating, or brining it. addlanders -se seasoning to your rice chican

Use a spice rub. grocery stores of carry cari permissed rub state campaca por full pons. Triaca cajun rub, a spice chili rub, or a oter rub y offindate te store. Marinate torelli bring de te flavors in te Use a bolor large resilable plastic bag and let te chicane sit in the marinade for two to eight in the refrigerator. Yo can criata e ora um marinadior follow a recipe. Toma a salada dressing marinade, por a cu of italiano, italian balsamic. Ora no ter vinho tipo dressing in a small mal boa boa. Adoni combination of minced garlic, coarse salt, pepper, citrus, lemon, lime or orange juice. Or herbes usas rosemary and oregano. que tu eu que alço sete sombras e de goita-se de salade. Brine-te a chiquenta o jivei ou chiquena salte e Again, putte te a chiquena em for tute tu a e g so te que absorbe te of te brining solution. Inte on solution. te brin ing solute brin will help te chiquena absorbe moisture. mix co salt so into cups of arm water. Porte a mistura em tua ou colo a ter. Ad te per, garlic poder, citrus, limão, lime or orange, juíce, oreiro, besusas, rosemary ou cominho. Baking chicambriaste. priate te oven. Diferente recipes Michael, for different temperaturas entre for different cook Consulte te recipe ou ar following to determina o ate te and temperature temperatura e and cook time should B. Remember, eu ante te chicken to e al teu aetrog, significante ligue a temperatura e temperature ilo que octe the de toque e cliand mac E fio arinote not following a recipe, que no tata standardo vent temperatura for bequinga a asteis trezentos e cinquenta degreus Fahrenheit, cento Celsius. Prepare a bequinga diz. Linha backing power diesel cookie set with aluminum foil, and quatro tefoil with a non-stick cooking spray. Tis not only max removing tefinizer de chicambriar de fonte a zier, but it will also speed clean up. E can also use backing pantata ajuste be engrazed, rater talinead with foil. Place te chicane Má que surta no novo febre are overlapping. teixou old de bela flat like, and space de vem lhe trogou-te-te-pã. bacte Follow your the instructions If you are not following a the recipe, back te chicante juices front te can rum be clear will te is bring cooked it juice ou love a white tint to it. when it has be cooked e tire asit você até transiti onto a cliar líquida. As a Aza general guideline, bake boneless e 325 a 350 graus F for 15 a 25 minutos. As a general guideline, bake bone in e 325 a 350 graus F for 30 a 45 minutos. Check to make sure that is can cool use miat termometer tudo Inserte-te termometer horizontal e into te end of te chican, forte center of te briaste. Fora completlico que de chican, te termometer rad batu em cento e sessenta anos cento e sessenta e cinco farinha e setenta e um to setenta e quatro degres Celsius. E fio do notave a me termometer, se tinto te If there is any pink coloring, or if the meat seems to have a grayish color and white texture, it is not done. Back the chicken for a couple more minutes and then make a new cut and shake the again. Remove teshikan chicken from the it is fully cooked. Let the chicken sit for 5 minutes. Alouing the chicken to rest to decide to oven for a few moment settle the flavor and finish the cooking process. The chicken will still cook for a bit after you remove it from the yacht. After 5 minutes as per said, remove the chicken from the baking dish and serve. Storing back at the chicken briaste. Let the back of the chicken call for 30 minutes. Becker full and handling chicantata just come out of the oven, as it will be very hot. Murap das chicambriast in a piece of wax paper. Murap das individuali. Um cheiro de paper is a moisture pro over a ping material, um smacks it excelente for string backed chicane. Placeter chicambriastes in a large freezer bag. E fio backed a lot of chicambriastes. Divide tenho o pb freezer bags. Remove as museiras possível fronte a freezer bags and salt em tic-tli. de chicane or freezer. Baquete chicantatis tem frozen cambesture de or freezer up to for montes. Dono.